Borokni langma wngkha tini tongkhe khwna kwrwi. Nwng jeswk sompoti, rangchak richak, rang sakao phano thuwi tongdi. Nini langma buphuru o hayungni kwmawi thangno kebo phano saimaya. Aboni bisingo se chwng borok munusurok tamo chuwak nwngwi drug chawi nijini langmano swkamao. Nukhungno uansukya, nukhungni hamkraini bagwi uansukyawi, nukhungni khakchangma tongthokmano uansukyawi, swngcharni tongthok chathok, chuwak maikham, drugs phekjaknai bai khlaiwi chini borok kwlwklai tonglaio. Nwng chuwak mang nwngwi tongkhe, nwng drug chawi phegwi mang tongkhe, nwng buphuru nini sakni kahamni bagwi uansuknai? Nwng buphuru nukhungni kahamni bagwi uansuknai? Tamni bagwi khe nini thani o a uansukmung phai sokpaiya, karon nwng phekjak tei phegwi tongo. Hakhe nini phekma bai nukhungni borok, kamini borok khakchangma kwrwi wngo. Nukhung chawi thangnani lama kwrwi wngwi paio. Bwsa bwtwi khakchangma manya wngo. Hakhe swngcharo nukhung nwng uklogo kwlaiwi painai. Nukhungni bagwi uansukna khe nwng phekmani simi chala nangnai puila. Aboni bagwino elembago bo sao, chuwak nwngwi phegwi ta tongdi hwnwi. Tei Phola Kwthar bai se twi duljak di hwnwi sao. Nwng kha Phola Kwtharni nokthar, nwng kha ochai bosong, arak nwngwi phegwi tongmanya, drug chawi nwng phegwi tongmanya. Kaitor kwthar ba nwngbo kwthar wngnani nangnai bini bwsa hinkhe. Nwng Kaitor bai sai najak borok, bini bwsa, bini khairokma, bini hamjakma bwsa hwnwi nono chongwi najak borok. Hakhe nini langmao bo nwng uansukna nangnai. Kaitor bai hamjakna twi khe, Kaitor kwthar wngma hai nwngbo kwthar wngnani bagwi sak tharnani nangnai. Nini nukhungo khakchangma tubunani bagwi nwng Kaitorni thani o khorok bomna nangnai. Nini nukhung kaham wngnani bagwi nwng Kaitorni tomung bai hamjakma, khairokma, tongthokma, khatungma, kwthar wngmani, kubui wngmani, a Kaitorni goron, a Kaitorni tomung nini thani o nwng tongna nangnai. Hakhe nwng Khristan wngwi bo bwthai kwbangma nwng thai mannai, kahamni bwthai nwng thai mannai, nukhung hamchaui phainai, kami kha baksa omo hai khe Kaitorno khulum khe kami bo hamchaui phainai. Hakhe nwng o lama kahamno naitukyaui nwng borok kwmaui tongnai. Swngcharni phekmungo nwng kwmai tongkha khe ba, nwng sak baithangno nwng nini langmano swkamamani kwlaio. Nwng sak baithangno nini langmano sokomormani kwlaio. Nwng sak baithangno nini nukhungno khakchangma kwrwi khlaimani kwlaio, tongthokma kwrwi khlaimani kwlaio, sokomormani kwlaio. Hakhe nwng uansugwi nai di, tini nwng tamo nang? Aboni bagwi norokno ang sanani muchungo, chuwak nwngwi drug chaui phegwi ta tong di. Kaitorno bwkha bai ring di, Kaitorni noktharo phai bono khulum di. Tei bini hamjakma khairokma bai khlaiwi nukhung naithok khe swnam di.